faucet. Happy birthday to you. Ay, naku, Leche, kan tagal mo. Nakusaw na yung kandila. Ay, kasi salamat. Kanta-kanta ka pa ng I don't Ayaw pa care man lang. lumabas eh. Kasi naayos ko po yung gamit ko doon. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Wala nang puso kasi. Wala pa. Happy birthday. Hindi, iba kasi babati sa'yo. Kami mauna. Salamat. Birthday to you. Lord. Blow? Oh. Wala na, hindi ka naman nag-blow. Happy! Dahil dyan sayang ang mama, napakatagal. Sorry! Kasi naman eh, sinabi nila eh. Sabi ko gano'n. Sabi niya, Sabi ayun sabi na, ba? parang, Tapos biglang umupo pa. Ay, nanahal sa lota. I don't care. Nakakairit. ay sabi kasi nasa doon, Suot mo to. ay ganon. Ang cute Picture naman ka yun namin. po pala. Wala, uulitin na yan. Pakatagal. Forfeited. Sorry. Sabihan niya na, birthday naman nila. Di pa, ate, hindi pa niya birthday. Pwede pang mag-ano.